Ben Orhan Gürel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın ilk videosuyla sizlerleyim. İlk videosunda size kendimi anlatacağım. Kendimi anlatırken güzel manzaralı bir yeri seçmek istemiştim. Fakat havanın şiddetli yağışlı olması nedeniyle daha yapmış olduğumuz bu küçük kulübe içerisinden ilk videomu sizlere hazırlıyorum. Ben Yozgat Akdağ Madeni Akçakışla köyünde doğdum. Çocukluğumu Akçakışla köyünde yaşadım. İlk ve orta öğretimine Akçakışla köyünde devam ettim. Lise eğitimi için Antalya'ya gittim. Abimle beraber kaldık. Liseden sonra üniversitede Akdeniz Üniversitesi Tarih Bölümü olarak devam etti. 2009 yılında öğretmen asteğmen olarak Diyarbakır Kulp'ta vatani görevimi yerine getirdim. 2010 yılında köye geldim. Köyde ailemin yapmış olduğu tarım ve hayvancılığa ben de devam ettim. Tarım ve hayvancılık olarak, tarım olarak buğday, yulaf, arpa, yonca ekip biçmekteyiz hayvanlarımız için. Hayvan olarak da büyükbaş hayvan beslemekteyiz. Bu işi abimle beraber yapıyoruz. Ailemle beraber icra ediyoruz. 2014 yılında maalesef babamı kaybettik. 2017 yılında evlendim. 2018 yılında küçük bir minik kızım oldu. Hala hayvancılık ve tarıma devam etmekteyiz. Bu işi yapmak için de elimden geldiği kadar çaba sarf ediyorum ve elimden geldiği kadar yeniliklerle tarıma devam etmek istiyorum. Neden köy hayatını seçtim ve gelirse köy hayatını seviyorum. Çocukluğum köyde geçti, hatıralarım köyde geçti. 10 yıl kadar Antalya'da ikamet ettim fakat Antalya'nın kalabalık oluşu, köyü sevip köyde yaşamam, şehir hayatını beni bunaltması, daha sonra her gittiğimiz yerde bir iş çabası vardı. Başkasının yanında çalışamadım, yapamadım. Burada gelip ailemle beraber hayvancılık yapmayı tercih ettim. Sakinliği, sessizliği tercih ettim. Antalya'ya bir türlü sığınamadım. Buraya geldim. Kendi işimi icra ediyorum. İşimi icra etmeye çalışıyorum. Allah ömür verirse işimi burada devam ettirmek istiyorum. Çocuklarım doğduğu zaman, büyürken çamurda, yağmurda, yaşta ıslanarak, çamurda batarak, salatalığın markette yetişmediğini, yumurtanın fabrikalarda yapılmadığını, domatesin ağaçta yetişmediğini bilsinler diye çocuklarıma elimden geldiği kadar dört duvar arasından kurtarıp doğayla baş başa büyütmek istediğim için köy hayatını seçtim. Bu YouTube kanalını açarken de maalesef köyler boşalıp gitmekte, sosyalleşme azalmakta, insan sayısı azalmakta. Bu kanalı açarken de hem kendime bir sosyallik olsun diye hem de köy hayatını özleyenlere, köy hayatını merak edenlere, köyde yaşamak isteyenlere yaşadıklarımı aktarmak istedim. Onların hislerine, özlemlerine tercüman olmak istedim. İnşallah bunu yaşatırım, yaparım. Sizler de kanalıma destek olursunuz ve güzel şeyler yaparız. Bir aile olmak için elimizden gelen çabayı sarf ederiz ve bir aile oluruz. İnşallah kanalıma abone olursunuz, beğeniler yaparsınız, yorumlar atarsınız ve daha büyük bir grup haline geliriz. İnşallah sizlerin de desteklerini bekliyorum bu konuda. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.